Aro soifua sa vea whaafikai mo ni kai miu kako mafukai whaafongafonga me foi lai kungua mo se avangoa makango fie ia ele rau maua kai mi whaapengei sa vea Ia lau. vai se unga foi kwa koe o me foi ngei ofisa whaasararau ia ka lofa a ka arwhaku i la gang whaararo Alo, whaafitai i lau whioga le aloli. Pea no whai atu ia, ta aloloia pa ia i sā ma whai ngā. I le ngā whatauli maina i lau whioga le aloli. Ia, mese fo i le, whatalenga le moenga tele ai. A ma lo fo le soifua mwia nei, whaega o le auli. Se fo maua sa vea, po la wheu fo ile i a tau al tau a. Mai se fo le whaafonga mai le tātu tinu i ta whai fio le laulangi ma lo le soifua maua. Alo whaafitai, o ele wātu nei i le tau mawhainga lea sa tutu whaatasi ai i le whono whautua a Samoa. Whaatasi e fo i male waenga o whaife au so whaatasi e Kalesia. Ia e maise i a lau tau whaalapatonga o lea na tā whatonu e le sa ilinga malo a Samoa. O te tai o le Pasifika, male i tū Samoa o loo a vea i o lua fionga ma te tai. Le ngante le tupa Samoa le fionga le rori e fpulai ia mo se foi oe i lau fionga i le whalapu putonga a toe a fia i maisi atu motu o le Pasifika i le tātou sitseni ma le toe whaafo i mai e pei ona se ia i le pili e le li i whipule ia te anau tuiono e sau no ia pefta lai fo i le atoanga ma sausi da sila lau tele i le tali mai o le atunu i le whaatala u lātuna i a tātou langolango sua i le pili lea ma le tula whana fau tau whaofi o tātou sitseni Samoa e toi whaafo i mai. Se mo lava sa vea vai angi e pai o ngi kai mi ma. Se vai sinka mai whaafikai lai kiki lava e whaivo a vele. Ali lava. Kamora po kaungofo. Kamora vau makua po kamora lau marili. E o ingo umai e wha ingo ai le korisi kau ka ua a vele. Whai angi kai me moria koe nganga whaafikai. Kupu mai po ngō o mararosi o kako a onga. Ai mai se kengi makamoro o kauringi kai mi. Lo ko whikai kunga warwha ka nguinga o kako wha moi moi i ai wha maruru waku. Ngā waku ma ko wanga kere mai usila wala ko ro ke le mwhengo au yaku. E kua ngia kai peo ngei ngārunga kere ka mwhai o sikisengi o le kungu. Ai wha maro, wha whakai. Ia, malo whaafitai. Lea ua. E le wala male tunu. E mua ngau kapui. Kapu alo. Awa le whaasongo au. Ua whakupu au si foi pa i o kai au male aso. Wakara ruperere foi seunga i fungakia. Maruia maru or kapuikea. Awa ele songa sopo mangu vale le kia sao ainga. Ele se sopo foi le mange leuko o Samoa wa umang kofi. E karakau konga e kausi maa vaenga Samoa. O paia, o mamalu, o sa mawhainga, paia le popo marapanga le solo e ngungu o kuia whakingi o kausara. Se o mako karangoanga i le uke ma le whamoe moe o kako whakasinga ngei vaenga le aso. O le whawesili sa vea. Se i karangoa kuanga i le kako kuranga le me kau sikisengi. A karangoa lo le sikisengi o pe o mga kou mai ka ngakar sikisengi le nga fua mai le lua o kolu lua o wha. Le sa savali aira lo i le parmengi. O se kai mi siringa ke le funa ngā. Le ngā runga kele sa ka mwhai ai le fionga foi a anai. Le fionga foi i a anai o le pai o inga kaua anga ma le rako kama. Ma upu ia wharla kai. E o au sa kai fongo kai minea. O le kele o kamari uma o wha i langi rako whoronga. Le mamaru le kungu wharekua makausi. Le marosi rungu. E uma sa iei le rako kauwhainga ma. E leise se le kongia sanga ma.
Ia whawhekai aku ia rako umanga whamingo ia ngā kaimi. O mea rau kulai mai ngā kaimi, o lo moe mai, ea ele koe kau apa aku iai, pekai. E hao inga mangingo le reisa mo i le kaimi ngei. Kaimi ngei, ele o se kaimi o siksengi. Kaimi ngei o le pili e tuiono, le whaipura lea larokonga. Lea walanga ia i ronga ka ofi le iai o le pili lea. Sei koe wawa ia kui le kulanga o le sikisengi a Samoa. Wa lava e mangingo lava le whaaironga lango le tunu ngei. Ngā whoringa kau ke ngā lua whakasi mapalangi mga ko ngofo mapalangi. Ai ngā makua mangingo i le whaaironga lango ka mapae. Ia ka kou Samoa mga ka porinsia. O le nganga lao le pisi. Inga i koe kepa le parmengi anga i le sikisengi rewa avese. Inga i koe au mai. O le pili la, wa umaronga whaikaunga mua. O whaika wha parmengi, e iai ronga whaikaunga rua, e iai foi ronga whaikaunga ronga kolu. A whasoro la whaikaunga o ngā a se i ule rei ma maea. Ai ke ua umai fua ua manguia, ua pasi le whaikaunga ronga kolu. O ngā vea roa rea maku la fongo, ronga winga, ua pasi a kokore sikisengi a Samoa. Kai milaranga, whakakakarangoroi me ka o sikisengi. Po a me, whawhenga whaika o sikisengi, ai whawhenga whukungai le mea, kai mi ngā e vesi ai le kuranga lea. A kai mi arangei, kuri pea le ufi ngau, maka ngau al kamai kai o sina, inga ia anga i sao, whainga whaparamengi o upuku sao, e le whainga kawha i kuangisi mea, ai arurumangisi mea, e ngā i uma mga kumawhauwhaunga uma, i le uke o lo wai ai le kaiminingei, o le ngau ka inga whananga o le whaipura le o tuiono, e makua ke le whawhikai a tuiono, e le wuksa o rawa, le ngei koa mangu, e leo sa Samoa, a wai ai longa mangaku e so swangi a Samoa, e a whawhikai tuiono. O le kereela o resi whawhikai kere le la anga iaku, o le au whainga ranga pa ia le kua, i alo whangia le kua o kou whaiva alo whirima, le kou whale le maruma, whapunga pa ulia, i so se nguma se rara whanga o lo kou a whioma papa awai, kau sunga le vai o leola, a siri la kou ngō mangu, a wase mangui o Samoa, whawhikai, e lea ia se purea la kou kiuke, o le kiuke anga o kou mare kua le rangi, a o kiuke o Samoa a koa, o le whaafika iaku i la ko ngā ruanga kaua, whamaro. Whaafika foi Samoa, uraua maku le vaenga ke le rawa o le sikisengi, e kuranga le kau submissions, le ua mai a uma kua, e wakurawa le whaafika i whamaro Samoa. Whamaro kau, e ia kaimi ka koke ese ai, pulei ar kake puraranga me whai, ai ai lama ka upu ka ko kele ese ai. E ka ko ke o whakasi. E ngai kasi le ko wha. Kasi le uka roa mao. E ngai a e maramaro le whaiva o Samoa. O le ngangara le mka mo le koe whawhikai i ku uma o Samoa. Lea sa whikai kunga. A wara ka ko whamoe moe. Ia lea rai ora ngai a kuruma isi mka upu. Se i kurikuri aku isi vaenga o ka ko pili. O ngā whasorsorok whenau, ka ko ngaku mwhamui moe, ia whaftai mongi kaimi. Malo sa noa i. Malele fo i lau fionga i le alo li, i ama se whaftai alo i a fo i mole atunu. Talinga tali, ai o le a sau sila i le tali atu a le atunu u ina ua whaatala ula o mai lango i a le pili lea, ma whaia tātou submissions. Tusia, ia ma le tu ngutu pe tu fofonga foi. Se vea le whaafoka le tātou tunu o le ua saunoa manino le fionga i awhi pule ai. O le ngalu le fati le teimile nei, o le fina wina lea o le pili tau wha ofia tu yono.
mai o vaenga la sa mo mia ai le fisoasoani a Samoa. Ia le vaenga mo mua i le teimi o le tolaulonga mo mua po le first reading. Sa mo mia ai lo tātou talano antu i vaenga whaawhaita. Tasi masalo i se teimi toi whaalau tele le vaenga. A o le vaenga lea ua ta oto i nei. O le avatu leo finangalo a foi lea tustusia. Po finangalo tu fonga. Lea la ua fisiringia. Ma eu ia le tali mai. Iei le so te ingala ta mai ma le ofisa o le restala o le palemene i Wellington. Whai lo mai se vai mea o le 2.5 afe. Le au whai o i lantou sa au mai a lantou tustusinga. Ia mai se foi lantou leo wha mau o lantou finangalo e fia whai fōla sanga lumo o le soa komiti. O le 2.5 afe sa vea e leo se numela la ititi. Pe a fua i le teimi pu sa wha atino ai. Wa wha atu a te tala mai lava ele pale mene le ava noa ina ua umale tola ulonga mua. Le alana tala mesal pena se 5 vai aso. Mai o le wha leo ina fo ima le longo pueli o le tātou tunu. Ia ele i whaingo fie ona ele i matua maua le to tele peita ina ua sila fia. Pe ona stana noa ia saunu atu fupule ai. Ma eu le tula i maio e kale sia maise le au whainga luenga. Ia maise le ngā luenga sa ngā pāti ai ia le fonfofautua Samoa i au kilani nei. Ia lango fo iai le tae au whaiva pe ona iai le whionga ia fupule ai ma le au mātutua. Ia ma whaife au. O i nā lea sa mā losi e le tātou tūlei. Maise lava au kilani. I pepa lea sa ele se furu wafe sa tūli mātu. I le official tu yono i le aso tofi ai malama le aso falele whangata. Lea fo ia ngā lulue mai ia le mamalo le tātou tunu. Amata mai taniren mai Inwakago, iai folo lātou sau o Christchurch, wha solo mai ia isi a ai Wellington, mai isi fo i vanga ese o New Zealand nei. Iai fo li tento nunga te lere sao Samoa mai Samoa. Savalia fo i nisi mai New Zealand nei Samoa. Ma a mai fo le lango. O le au te lenga la lea pe o na whaelo atu e lua se fululi mafe o se tūlanga ma wae i se teimi pupu mai o i nai ele nganga whaafitai tele a Samoa. E lua vaenga sa nga iai e submissions dei le ngat o finangalo tustusia. Ai whapena fo i online po o le whaia le lunga o le upenga ta whailangi. O le asa utanga i malisilisila i se le tali mai fo i anistangata. E se mai le tustusi a o le whaongaina le o le online registration. Pulei o le mai tau i so ta inga mai le ofisa o le restalo le palemene. E lata i le se fulu wafe fo i lantou na tali mai mao i la ia le fisosoani tele lantou mai Amerika. Mai tawina iei suafo nisi mai Amerika, suafo nisi mai Australia. Ie fo i lantou mai Pasifika pe o fiti maisi me olo iei o tātou tangata. Ma le tua fo i o le mta upule nei a savea po lo fionga le a taua. E le whaapito i a New Zealand. Po lantou olo alala i New Zealand nei. O le mata upu na awha ina ai. Ia lea ia te taua tangata sa mo umalawa. I le mea lea sa i eltu la fono na ave se lu tātou sitseni. A fua lai le tele e fōlinga se meo se fulu afe na mouai i pepa sa wha mau popo i aukilani. Ai lata le se fulu afe. Lea sa moua i le online submission. La tofo i Samoa, Amerika Samoa, la mātou te wa aiolo. Iei suafo i la tau te le tali mai le vaenga leo whaonga li tena kolosi. Ia tātou tāpenanga tu whatasi ia pista. Malo whaatai o lono winga o se taumawhainga sa taumawhai ai ia le ngata i whinangalo tustusia. Ia whaona fo i le teknolosi ia ma le online e whaatino ai ia lea fo i whaamui moe. Mwhaona e talai e tusa ma le lango sua ma le apa mai fo i o le fionga le konsula malona ofisa e lango awaire e mesto whare malo ai o ila mai tau watu sa apa mai fo i le fionga le konsula malona ofisa e soani ia ma lango mai i le tātou whaamui moe lea. Whaftai e ataua o le vaenga ka ua foi le apa mai o le fionga le konsula e kako ke ngarului. Dila. Wa silafia le konsula o le maka upu le kausiksiengi le maka upu mo le kungu wawao. Mali.
A oia, o le sui o le malo kuko kasi, vai ange le o le malo, ma mia, ma le malo. Kusala o ngā rua ngā kore sa ka umwhai. Ele I alo ala tong suru e le laka bai o lona whinga ngalo. Ma ua whaaloko mau lau ringa fōi le li kon suru e luka ofi. Ua kūlongo fōi runga e whio mai lalo. Se ngā rua whakasi ma le tunu. Nā di e lau. O I fwena lenga ma wai le mangaku I le ka whakolu le wai le kaminge I le ka whakolu o malo. Le wai ai le fongo ku whakasi a whai whiau. Le fongo whau a le tunu. E ma le fongo la lea le pila wha. Le Pacific Leadership Forum. Le te te fongo I te le ai. A le kupa Samoa po le Samoan Caucus. I kongo le forum lea, leo ki kai whongoi. O re ka whakolu ranga, lea sama kua ngā lue whakasi ma mai loa ke leo ngā ioinga a re kongsula, malonga ofisa, malanga au whai ngā ranga uma, I mea uma ngā whai. Se yo o mai re kaimi fwoi ngā mau popo mai, whakakia ia submissions o mai lungo ra lau. A la e fio le ri konsula. Nielo. So le winga mongi la karango aku le a kaua. Whawhikai le fionga le konsula. E le ka ea pa ia ma maru, e fionga e a whimaka. Wai o wharwharu ngā kangiwha. Kai ngange la inga marosi, a inga sa kung fongo. E ai kausi ma maru iai le la kaua. Whawhikai o lewa ka ko whafsanga I mas kong suru ke le fo ronga nganga I le whamoe o sa moi me uma. O le kalia kulea ma le whamoe. Nā lo, whaftai, ma lele I lau whionga, tā ua tele, I le, tu mai fwe o le tau au o le whionga I le tama le malo, le whionga le konsula mo le na ofisa. Ia, e whasoso ani mai I le whamoe o Samoa, I au kilani nei, I le tā whatolu le nā o le sa ilinga malo, I le whono whautua Samoa, o le vaenga o le teitai o atu motu o le Pasifika po le Pacific Leaders Forum lea o loo lua tutu ai matangi olo ia whaatasi e fo I ma le whono so whaatasi a whaiwhi aua ai Kalesia ona tātou se e mai lea I le mata upu le nei o le ase tala o iai lata mai I le malanga mai o le Select Committee lea po le Committee whaapale menele I lunga nei ina ia whaatala noa ina I lātou ua umana le stala mō le tuu whafonga ino o lātou mau e winga. I le senit po o lātou sa le stala I lunga le online. Sau noa ia whiftala I tele aipo ia se sota inga le vale. Silvia fo I sa vea ma le whaafonga le tātou tunu. O le la sanga lea ua anga ine iai ia tāpenanga fo ia le soa komiti. O le nganta o lea ua a mai le avanoa ua whaangata fo I le taimi sa avatua ia whinangalo tustusia. A o lea la ua te tala le avanoa ma ua whaelo mai. O le aso luas fulu wha ma le aso luas fulu ono le masina le neo iuni. O le amatai le ngā ruenga lea mo I lantou e o anto e fola sia o lantou whinangalo le nei mata upu I lumo le soa komiti. O le vaenga la le whaatino I Wellington e me olo I le pāle mene. Ai olo te tala fo I le avanoa e whai e le whaonga I le sumpo le tena kolosi. Ona iele manatu e nisi mai whafu atu o Samoa o I o New Zealand nei. E nisi mai I le South Island, nisi fo I le mawhai o na malanga I Wellington. Nisi fo I Samoa ma nisi vaenga o lo I le avanoa e whaaleo mai ai lungo le sumu I lo fina ngalo. Ai o le tele o tāpenanga mo au kilani o lea o le a whaatino lea I le aso mua o Iulai. Ma le aso mua lai pe o na silafia a sa vefoi o lea fio atu ia pule ai. O le ilo ilonga le nei a le soa komiti. E te pe ia foi leo o whaamasinonga o whanua masuafa. I sa mua foi lea e iai ia le tangi po ilanto le tu tangi numero tasi. Mai manatu o le vaenga le o le tau ave tu yono. Ia lana ia pili tau whaofi. Ona iai leo le avano moisi tu e lango po ni tu te e foi. O le whaamoemoenga tele la lea sa ngā lulu iai a lo tāntu o tunu sa mo potpot. Ia tele ni tu e lango tu yono. Awa iai foi tu o le atite. E iai foi ia
nisi o ofisa o New Zealand po nisi fo tangata nu o New Zealand e lantou te o le vaenga la lea o fola sanga lea o le afa solo i le masina nei ma le aso mua o iulai i Aukilani o le a fa solo atuai la i lantou o le stala pe fo la ona iai ia le tapenanga le Pacific Leadership Forum ia tai o le Pasifika o lea mai fo le lantou langolango isi atu motu e fa uru ele mātou i tū e ave le mātou fo le sanga e langolango ele fa mo Samoa sa uno fo i se teimi le fionga ia pule ai le fo ua tāpena ia le vaenga i tūpā Samoa o le PLF fa uru fo le lantou i tū o le aso mumua la o iulai o le aso le nao leo le a fa atino i lo fo le sanga mama fai ai o na fa afsanga ili soa komiti ia ma vaenga isese le foi ele mai tau lisi o mai ia foi le tu al fono fo tu o le u faulu wa savea le la mano va tai ta u tele ile fa foga mai o le tunu o le foi e fa i atu ia le step o le si vaenga o le so ai se io o le fai taunga lona lua o le tu la fono tau fa o file nei e lau telenga tele ai e falling mai o le a ngai o le ase fuafuanga ma ia le fai mai pe lua fionga ia le tulanga o le tatou tapenanga leo ia nei e mawhai o na ngai sa o lava i whaururunga pati ia po o whawharetui a lea pati ma lea pati taitasi ina ia mawhai o na Saofia lea nganga o Samoa ina ia talia ina i nā tau pati is nei pe o National Actor Labour te pati Māori ia whapena fōi ia le Green. Ma lewa mauti no lava o le Green ia la tau te langulango ina o le pili ma le tula fono tau whaawhi ia a le Green. Se vea lela u amata me ato na saunole o le fionga ia whapulea i o na tele lo na tomai tūlanga o whaangaio inga o pili nei ma tula fono i tono o le pāle mene. Pe o le ala lea o na o wha ilo la titi ai. Ai le i whaia i ale tōla ulonga mua. E iei le si ngā ruenga tele sa whaatino e le Pacific Leadership Forum. Whape fōi a le vaenga le fonfofautua Samoa. Ma le wha malumulunga fōi a whaiwhiau so whaatasi. Po le mawhitanga so whaatasi a whaiwhiau Samoa i Aukilani. Sa whapea na savali ai ma wheso ta i vaenga whauwhai. Sile fia fōi o le whainga le pālota le pāle mene. Po a lava o tātou langona ma tātou tala i whafo mai. E le whai ai whai unga le pāle mene. Mai o lea sa lililo whaivo fiti i le tāpenanga lea sa whaatino ai le i whai le tō laulanga mua sa tusi ma wheso ta i vaenga whai uma. Ina ia ma whai ona au mai se lantou langolango le wha moe. Au lea lawa e tala no mai sa vea i le whaamoemoe a o loloma le tō laulonga lona lua. Mai o lea ua mawhai le teimi nei o na whaailoa alo i le whaafonga sa mo poto. O lea ua ave le sa vali a le tawhitolu o malo po le ngā luenga tu whaatasi lea a le fonfofautua Samoa, le mawhitanga so whaatasi whewheu Samoa. Ma le tae au whaiva le tu pā Samoa, le fio atu ia pule ai. Ina ia se wheilo inga. Mai manatu o se mea fau lea, ma o se tūlanga e le ngata e tāua tele le tātou taumawhainga. Ai, o le awha tāua ina fo e vaenga whau whai, ono o lea ua whisota i atu Samoa, le mamalo Samoa, e fia moa se whailo inga. Ma o lea la ua whaasavali i a whisota inga le teimi nei a savea, whaafonga mai fo le tātou i ei se teimi. Ono longo atu lea, o le aso o le a whailo a iai Samoa, ia ma le lei papati, i ona taitai. Se i ave le whaafetai i le langolango i le tō laulonga mua. Ai ave fōi ma le tālo sanga, a wale tō laulonga lua ma le tolu. E whapena fōi tātou te fia tala no fōi. I le National Party, e iula fōi e le i langolango le mua. Ai tātou te fia te talo fōi ai. Tātou te fia whei loa i fōi ma le ACT Party. Pe ona i e fōi le lanto langolango. New Zealand First, ia ma le te pati a Māori. O le nganga maua lunga sa vea, awane i o tātou no whai, whapeo ua umona ave o tātou whina ngalo tustusia. Ai tātou te talo iai, whei loa iai, o tātou fo i o tangata nu o New Zealand nei, ia e mo o mia e tātou le lantou langlong mai. Pule ai o lewa na ono o wha ilo ia tūlanga o le wha moe moe,
ia sa no ia tūlanga male ano au tu fa mo mo le Sa vea o le whaafonga mai le tunu. E ei lava ia mea kakaunga whaamangingo le lei lava i le kāpua inga manu o le tunu. Ali. A oroi mea kau porkiki. O le whaiva o porkiki o le kaarongo o whaingumela. E ro se sia mea. E ei whona anu whone whaperkangia. Lobby. O le lopi la mo whaipule i se maka upo o rea kaumu whai. E kaumu whai lava ia so a i whaipule umo o le parmengi. Inga ia maire lako ko wha, ma mai whoro lako whia ngalo i le maka upo o roa karangoinga. O le a maila o Pākiga i kasi. Lenga la vea kur karangoko tele ai. E le mwhaingwha pe kusape milionga kako submissions. Ko sa foi pe milionga e karango i runga o le oral submission ma me umwhapenga. Ai a o ai ka whaina pāroka e le a wai ke reo sui. E o kiri ka kumkau. Ka karango ku sa. Ai a whapea e mi ngoi ka koura kaiminingi. Se ila langa ku le piko rea e kau au mai ko kongu ia sui ma maru o Pākiga i kasi. O rako peleskenge ma ngofua kofi e a ma ka i foi o Pākiga i kasi. O i ngā whaira rau kei roa ai, e leo whakamala Samoa, i le maka upu leo o lako silfia. Longo inga ia mau popo le reire kako ka ofi, i aruanga le whaikau rua whaikau koru, a leo a maru au kao, le kako vā paki umangi. Awange i sesi o kako e masarosaro a mea, e ongo le pāloka mai, le paki lea, e le whaifai langa whai o kako masarosaronga. E le ma whainga wha apea mea kaunga wha rangi ai le whairoi. On mena ngai lewa reinga aer ko whai ka whakolu rea o malo. E ao lava inga o mai a le Pāki lako. Mauar kako a mangoa, kako ke whailo ai mamaru ai, i anga ma kūmasangi. E ma vaku e kako wha moe moe, whaftai sa vea. Ma lo whaftai ta ua tele le whafunga bai le tunu ele ngata ua tātou ngā lulue. Mō tangata tai tō tas whaile tātou pitola au ina ia tustusia tātou langona ia po langona whaadia ia le fua whaile tu whonga i se teimi o mua a o lea la ua whōringa mai o lea mamla mele tunu ele teimi longa tuai o lea tātou wala au lia pāti ta i tasi i lo la tau lava teimi whaatasi ai ma le tāwhitoro o le ta ili ngā mālole nei. Lono winga o la talo fo le tunu e a fio mai, e tātou, e lango mai a i tātou, lau fterenga teri ai, ma le fionga le titi fono. Se vea ma le whaafonga mai o le tātou o tunu, o le nganga māwalunga le nā o le tāpenanga. E le nā o nisi e whaafisa ngai ma vaenga whaafai, le ai o le whaamumua sa mua poto. O le ala fo i le pe o ne sila fia, ina ua mautu le avanoa e whelo i e matu yono ma le Green Party, sa talo le tunu. Lango le tunu e ona le wha moe le nei. Mai o lea sa wheilo ai i le whalo sa moa le masino me. O le wha moe fo i la le nā, mo isi vaenga wha o whailele i o iai ia se wheilo inga. Tātou e ele tala fo i lea ma o li mana tu mana. Wha afisanga ngai fufonga. A watu a maise lantou tala, a o le wha moe mawalunga. I o tātou moa o lantou langona ma le lantou lang. Ai le i o le teime tō lau wai. Pei ana sau noa fe pule ai. Po wa uma e kapisa ma le pao i fafo. E le fai i fafo i le filfilinga le parlemeni. E fai tu tono le parlemeni. O le pili tau fafo le nei. E leo se conscience vote. Le tulang fo le pule ale, le fai pule ia. Le ai, it's a party vote. Pei lau na sila ai. Ia e tasi ale sui na Saunol Act, au mai uma le Palota Act. Tasi sili sui na Saunol New Zealand First, au mai uma le Palota. O le tāua le nā le wha moe, mai o le tāua foi nā sa vea pe o Nevi City. O le angai mo le tātua tunu. Ia sila mai vaenga wha whai, e sau soli sa moa, e te talo ma tau mo whai atu, ia le lango i vaenga wha whai. Mai o le teimi nei o lo il wha moe, i se teimi vave lava. Mai o lo tau wha tūlanga ava noa o vaenga wha whai, i tai o vaenga wha whai. Ai ele wha moe po le wha i unga le masina nei,
po o le masina fou, ia maua se whailo inga, a Samoa poto ma vaeng whau whai tasi nei, ai le yo le teimi whai le tō laulonga lona lua. Malo whaftai. Lea ua sa ua i le vā le saunoanga le fionga vau vasa mānei Winston Peters o le New Zealand First. Saunoa mo toa vau vasa ma le saunoanga le no whai le TV. O le mata upu leo le citizeni o Samoa. E leo se mea whapolkiki o le mea te tau na whasao. Lua, e tū ai lava i le whaitaunga mua, le ua pasia, to e lango i le pasia o le whaitaunga lona lua se i o ai lona tolu. Ai te o whaitau atu talatu o nafi i le saunoanga David Seymour, mai le Act Party, a o lea ele o ieiso na sui lunga le Select Committee lea. Po le committee wha paramene lea, ai whai mai fui ma le saunoanga, wato e whafonga mai lava David Seymour le saunoanga va vasa o le mea e leo se mata upfa apolkiki. All we need to do is right the wrong that was done to Samoa. E fōringa mai i pe e atangia ai tele ai. Wa mata ona tilo te itai o pati ese nei. I le mea na whai a Samoa leo se mea te tau ma se mea lelei. O le anganga tonu le nā o lea ua iele mai tau sa vea ma Samoa. O lea ua matala ia senga whina ngalo te itai nei mai se avaenga whai e lua ua e ta ua. A wai pe ona silafia ua mai a le lango Green Party e tau al whai unga le lanto lango. O lea ua iai ia le langono le Labour e whape na fo i le lanto lango. O le pātia maoli ia e tau saua e tau fo i lava i le tololongo tolu. Ai pei e le lava le numela na pe sa unopu le ai. E manuia ele tātou pili. Ai pei e wha moe tele le New Zealand First. Wha moe tele le Act. Pe a whaile tu mau. Mai pe ole aunga fo le nā. Awane o tātou wha atari se i loa le me tupu le teimi le tō laulonga. Ai a tātou woa le tō laulonga lua. Ua tātou mawhanwhana. E le ngata ua sau noa wawasa mana ia. Sau noa David Seymour. A o lea na tātou ulima na tātou fusi. Ma wha a mautu wai. E manuia le wha moe a savea, sa uno foi le whionga ia pulea. Whaftai savea. O ki wha mawapo la ikiki a kua ni maka upulea i le wai aku i le langaranga o whinga ngaro le lei o sui o le palamene ni ngai kaimi. A whika i kua ma wai i sui sa whiangai mon maka upu. E ma eua le maka ngā ma le whae longa langu. Lea lava kau ke ngofo i kongo le kongo e kasi wa ngi lava paparangi. Ai ke lere lako whae longa langu. A lea lawa langa ngā maka upu lei i mangaku le lei o whaipure ia wakurai mai. E wakurala o kala lea whaafonga mai Samoa. Se mea kupufua lea mea sa vea. O ngei e mea whailaronge i e leo sila fia e lea kua. Ani ilo. O a lava whainga kāngu sila i whai a Samoa, a o loo wha malu lava le kua le ku. Me whai le ringa ke le whaafikai i lau whai ka kalo. Pa ia lau whai ngā ruenga le kua. O la ko wea o loo mai a mangui o la langi. I a mangui a Samoa. Le au kako wawai aku. O iai ana mga ko kanka upo reisi siksengi. Ai vai le whai ngofia le wala le kua e koe au mai e siksengi. O le kua nga whaia mea umar mea rea Samoa. A o alu kako fuafuanga ma mea umar kai mingei. Pau wala o karosanga Samoa o yo kua kurvae ma kako o umo o kako kurvae. Kau le kua o maro. Le kua le lofa ma le kua angara nei o le kua o Samoa. Inga ia mungui o le kako whamu moe, whaftai. Alo, whaftai malele lau whionga i le arori i a pulai. O le si vai ngata ua tele pe una tātou whono ai a le whau te vai atu lava o lo so solo ai lunga o le leina lea. O le maule nei o le citizeni o Samoa a sao le awala e mo moli ai ma lo tātou talitonunga i le atua. E le mawhai ana le manuia le mata upule nei o walela o toe pi i atu le saunuanga le whionga le alori. Mai le tele o pili ese nei te tonu o le pusa lea, po le pūlou lea. Ai tangwa le limo le whaipule la lotonga i tonu se i mai. Mai le se lau o pili i tonu o le mele.
le yona o pitia le saunonga le fionga le luli ia fulai. O le tuo malo mai o le ao le tua le na se i mai ele mele i lunga. E se i o le silava ngo le la o ne ila o talandoa tele ai. O le lango mai o le tunu. Mali A wai ai mea tātou te tau mawhai e a ngai ai e pei o whemalanga inga. E te tau ona lava ni te ngata e no foi tutonu o le mauta whono i le teimi e tō lau ai le vaenga lona lua le pili le nei. Ma te tau foi ona sila mai ia le palemene. O le sau soli sa mo le mauta. E mana o mia voila ni tupe tātou te malanga e te tongi pasi ma whemalanga inga. Pe a tāloloa i le atunuu i le wha moe le aso leo le whaitaunga lona lua. O le i le wha moe o le whanawhawhautua po le tāwhtolu a whainga mā lole. Mo se sailinga se leni ia maua whaingoina fo o le tātou corporate dinner o le dinner mo le... Ai se la fotu pe ina i lau fionga. E whai mai ia se i whaafonga le tunu. Ia po le ala so i whai ai a o whē whai ai e fia fo i le tau le tātou ticket le mo le dinner. Sa vea lea ua whailo ia leanga i lumo le nei wha moe mai te talo ai a Samoa poto. Mai se au kilani o lea e tātou te nopia iai ma to te leilo tātou o tunu. O vaenga nei o le polkalame o lea so mai. O lea so mua o iulai pe a wha mautu mai le no fuanga. Ia o le foi sa ave ia le langolango le konsulo Samoa e mwhain whaongal falo Samoa. E whaatino ai a tātou a whola sanga tu ngutu ia. O le si foi aso tā ua le nā i le sisila mai al komiti. O le nei anga i atu Samoa le ngata i lātou o lo whauru i tū. Ao le langolango. Ina ia vai mai le pāpā tuto i o le atunu. O lea te talo ia ma moli li tāpo ingo le wha moe. O lea ua whailo foi Samoa a o ina mautu aso. E whailoa iai ma le vang whaia le leipa. Vang whai le National, o le New Zealand First, o le Act, ia ma le pātia Māori. E whape nā foi ona longo lo tātou atunu, e tala au mai mawhiwhio mai. Tātou whei loai, ma vai mai vanga whau whai, i lo tātou nau le nei wha moe. O le vanga lewa e whitalai masau no iai. O leisi lea tāmpenanga ina ia mawhai ai ona maua whesota inga, ma maua wha matalanga i mea lo tupu i lea masina. Lea la ua tāpenai le tina. E mawhai ei o nā ngai mai tai o le tātou tunu ma Samoa poto. Tātou te talisua le nā fiafi. Ia mo tātou whailotu, ma o tātou tala. Ma o tātou whaasoa. I mea whaalelei ai, a o whaasolo lava ia le polokalami al panemene pe ona whai i atu le teimu so. O le whaasolo ia iloilonga, whai leo le lipoti o atu le teimie, e whai le tō laulonga. Ma o vaengala nai tā, wale mea leo e whitalai isa vea. Le tātou atinu o le aso ono o iulai. E iei le tātou whaate singa le nā, ma le tātou dina le nā, e ma whai ona whaafisotai isa vea, pe whaafisotai me foi tele ai. Iei a tātou pepana nā, e ma whai ai ona e awai le dina. Ia pai ona wha ilo atu, mai le fina ngalo, mai le tō whāma le whautanga, whau wai le wha moe Samoa. Ina ia tau lava le wha moe le tātou sitseni a Savea, se i o wha ilo ale vaenga le nei mau ina fo i le ilo uia a tūlai ma le anganga wha alo alo e wha o ngā fo ilo uia tangata le nei wha moe. O le mata upu le nei, ua toi te tala mai i le tūlai o le susunga i atu yono, pea o ne sau noa a whipule ai. Pese foi a vele, ne ngalo a vele, e le wha ngalo ina, o le nei mata upu le sitiseni, e mafua mai, ono le teimina kolone ai Samoa i a New Zealand. I le teimina o atu fuai New Zealand ma pulea Samoa. O le tauila lea o Samoa, o la tau sa aso i fua le teimilea, o le moua o le sitiseni, peitai, ua au mai a New Zealand pe ona yele wha misinonga le faltua ia whalemai le sa. Toi ave ese New Zealand lono winga, whaile mea o le watu fua pulea Samoa, whai mai leo wha misinonga, ave lal sitiseni o Samoa, e tau iai, le teimino o tau pulea. Au lea fau anofo toi ave ese valulua. Ia, sau nofi pulei, na toi tau mwhai a tupu mtabali, ima le to a tele o Samoa ua langa mau me te sa
luafe tasi, luafe lua, luafe tolu se luafe fa. Lea sa ia le petition ma le solo tele lea, peitai, ele I tafa le fina ngalo New Zealand ma le parlemeni. Ai lua se fulu lua tau sanga muli muli ane. Au mai ele tua, ele o se sa moa, e mai ole la lutonga. Lea la sa aftalai sa noa, ole mea le nei e sei mai ele pili. E fia se lau isi pili tau fa ofila iai, ai sei mai a maua le pili le nei. Mai ole pili na tu sia e tu yono. Ole tāua le na, ole nei tangata, ua wha o ngai le tua, e toi au mai ai, ia le tofio sa mo ili sitseni. Lea la ua o mai le luafe luas fulfa, o I la lea mo miele tātou ngā lulue, ia tau le wha moe sa vea? Nā ni la. Le tāua le mele nei. Awa salango lango fo I ai, o le whaafonga mai a inga mangafa na sema o le fionga le halo lima yawa, ia le ua tu umalo nei. Whana nā. Efeso Collins. Lea la ua tātou whaia ngā ruenga lea. Efeso soni ei fo I le nāta mali I malona tau mwhainga mai tono le mautu whanuma le pāle mene. O le tā uala, o le tātou ngā lue whātasi. Now it's a numbers game. Ma le vava ai mai. O tātou langulangu sua. Ia, ma ia vaia I tātou. I taimi e whai whaatalanoanga nei wai tā ua tele. E tō whafonga isi mau. Ia leo ave isi mau umana tusia. Ai atilu tilo atu I le komiti le nei whaapale mene. E tō o tele Samoa. Ona latu lofo I lea. Lea nganga lava le tasi o loo iai le tātou atunu. Ia, o leo le a u whaasalawina lava le tātou a dina le nā. Ia, po se tau mawhitanga whaapitoa le nā o le sairinga malo, Samoa New Zealand dina, la whia le nā. I le aso ono o le masina fau luafe lua sumal whai le oats. Ia, ai e se teimi o utango pe whaalawi lo atu ma tala atu ia le whaamua le dina le nā. Ne I te ua I se vaenga pa uia te au tali ai ma malawa fionga le alo li ia ona sa nole I ai ma pe fitalai fo I ai. Sa vea, Ia. e se le māngai o rau sa ngonga lea. O le ao le kua. Mongi. E ma kua mongi mwha maungi. O nāre mei loe tu yono mo rea mai mwha forpiri. A o le kua ngā mai le piri fafu. E wha kua olo fo I Samoa. Lango le kua e kau kua mo I Samoa. Ielo. E ifo I Samoa. E wha vai I Samoa. Ai wha mo maruaro ngā lofa I aso e kere. Sa kurai mai ai le polongo o kaka Samoa. Ngei soporoara ka ko kala ngai le mele sa ka mwhia e ko inga ma anae sa avea ma pleskenge sa avea o ma kai fongo. Iela. E le whapea ngā asa fo I ngā sa I ngā kele. Le sa I le komiti whaparmenge e lago ke revisit sa whakongo parmenge revisit ngai o the Treaty of Friendship. Le ka ko whaawonga fo ngei e ngā ngusila e mawala la whaawonga ma Samoa. E wako la le komiki lea. E kusanga le se lau, pe rua se lau pe a, i ka ngaka ia whaakanga o mai I kuranga fuera ngofo mau, I nunga kwauta. O I la e le wako le komiki lea, ma fua I runga o ngā runga kele ar kako sikisengi lenga whai. Le ngā reinga o I runga le afe rua se lau. O ma le kaimini ngei. Ielo. Ai lewe e o whai le kaimini ngei, e fia se lau afe me pe a, le shortfall le iei. A umai wha, peka se lua se lau kanga mai, I ngei lua afe, I ngei afe lua se lau. E ngā kaya inga, wa koe wha whainga kā foi, a ore mea wa uma o ngā pāsia, e au mai mā kaka Samoa. Rau ngā rara kāre wha umi umi. E le wha se ea kā kou e ngusila, nanga la ira kā kua kua. Ai ai ase me vrale ai Samoa rau ke leiroa. Ai ese le poko o le kua Samoa. Whaftai. Mai lo whaftai. Ia, la fotuia le luenga, tā walunga bai le tātou tanuanga mas whaamdianga I le atunu, a lela unofo, ia ma whailo pe le whangatia, ia le tulanga o le tau samaanga le nā whaapitoa. Kai, ia, whaialo whātawa e le nei taimi,
fio atu le fionga le alo li nei a pule semi. O malu fo yo te o le tātou tunu o lo o taulamua, le fo ia fio mai le fionga ia le ia tau o le taua, sa vea. Ia o lo o tau mwhai wha o mao popolo tātou o tunu i le whanaunaunga aua nei o tātou mele ina le awanoa le nei. Mai le ngata o lo tātou tofina tō mai whaamsinonga, ai ele tali tonunga e tele le whaamnianga, e mawhai o na maua nei o tātou man. O lai soi fua mai lava le teimi nei, nisi sai tu tonu o le vai tau leo le tasihiva lua whale tasihiva whaiva. Mai o leo foi e longo ai pulotu le mapo tai, a o mai ni usila nei o na le si tseni, o le taunga tālu wa ingo fo mai, taunga tāle whainga e o ai blood test mo me whaapena, o le tau whainga o visa o mai ai o lea sa manino le whaamsinonga mawalunga Peritania, le ai o sa moa ia, sa anta tau o na au mai o lātou citizeni, maa lātou whanau, o leisi lea o lātou dissents, e o lai le tō tele o lea soi fua le nei teimi, o le nei tātou te pangatia petai, o tūlanga o mata upu wha avao malo, lea ua ave se ai, a o lea fo ua o mai le avanoa la le nai mātou te valvalu si ai a o le fau, te talo atu le nganga maua lalo sa moa, a iei se teimi e tā ua ilo tātou tutu whatasi, tātou whaia se kāluenga, aua whaina o le te talo manofo, peia o na tūlai le pa ia o le au whai ngā luenga ma tupu mai o le tātou tunu, mia lo tātou se e whatasi le wha moe, iei a tātou fōwhanga ma whailo inga le soa komiti, iei whailo inga ma vaenga wha upu whai, le te tala atu le avanoa, sa mo poto a ona masi o le malu fo ile na ai le nei teimi ma le avanoa fa aftai te le atu le atau o le taua po lau tu fa fo i savea ile avanoa ia se i fofonga alo ia lo tātou tunu o le fa mo mawulunga fo ile na tele pe titi tātou te whailo i pea Samoa ai manuia le sauni atu mo sauninga o le nei foi vaiaso ia manuia whaio matiute mo le vaiaso lo mua ia mai se lo tula il foi Tute o le tātou Radio Samoa. Ia, so i fuia mai manuia. Ia, alo whaftai. Ia, whapena fuia na alo whagia le tua. Lau lua soifua au na ma le soifua tautua. Lau fionga le alo li if puleai. Ia, whapea fuia lau talenga. Lau moenga e mai se sui so fono uma. O taitai o le Pasifika, Pacific Leaders Forum. Whapena fuia le whafunga bai. Ia, a tātou a vasenga. O mafutanga whaiwhi au so whatasi. Le fionga le teitei whono, ia ma le sui teitei whono o le komiti, ma i la tau o le whono whautua Samoa. Ia mai se fo i le tapo inga mamalu o le tama le malo, le konsula au au le tato malo Samoa, lo o tu mai pelo na tau au, e so ni mai. Ia ma lango mai lo tato whamu moe. Ia, manuia tele sa pati la so tai au, tiu te mawhai walo whili mo le vai aso fau, mo le teminei. Fa soifua ia.